Bismillahirrahmanirrahim. Ingin lihat-lihat kebunku. Ini cabai udah lama ya. Sebelum cabai mahal kita udah nanam di sini kebun di tanah developer. Ya, kita biasa panen pisang, biasa panen apa Mang? Ditancep-tancepin aja, nggak usah repot-repot Mang. Tancep-tancepin pinggir-pinggir apa, di mana nggak tahu. Pinggir-pinggir sungai. Ini biasanya kita di sini nanam pisang. Ini pisangnya lagi dibersihkan. Kita nanam yang mahal ya. Ini sudah 2 minggu ya Mang ya kita nanam ini. Ada ya. Mindahin dari pot-pot kita. Ya, dipindahin lumayan nih. Jadi kita ini Mang Wira bebersih di sini itu jangan hanya nyapu-nyapu doang, tapi nanam-nanam yang bisa ada hasilnya. Ini biasanya kita panen pepaya. Pepaya itu tidak ada yang nanam, pepaya liar, bukan pepaya liar ya. Pepaya yang ada yang buang-buang di situ akhirnya tumbuh bagus banget. Kita setiap saat panen pepaya. Itu ada berapa ya? Banyak ini, banyak, lumayan lah. Nanti kalau kita panen kita nggak usah jauh-jauh, kan ada yang jauh tuh yang ditanam Mang Wira di sana di pojok sana. Jadi Mami Eli, Bunda, aku bisa panen di kebun developer. Kita memberi namanya kebun developer karena ini tanah kosong punya developer ya. Banyak ini lebih dari 2020 ini kayaknya. Enggak saya hitung, enggak usah dihitung lah. Sekarang pisangnya juga lumayan tuh. Pisang kepoknya gemuk-gemuk banget. Wangi amat nih, ada yang goreng asin sampai segini ya. Lumayan lah daripada kosong. Ini dulu kosong. Sekarang kita tanam-tanamin. Tanam cabai. Ini yang sudah gede. Ini yang di sini. Tanam iseng. Belum ada yang merah. Kalau di warung yang seperti ini juga udah dipanen. Cabai hijau. Di sini juga ada. Di sini juga ada. Ada yang kuning. Kuning apa peot ini ya? Peot. Nanti kita sambal cabai hijau, cabai setan. Nah, kalau yang ini, hidup dia, subhanallah. Ini adalah pohon kelor. Daunnya ntar lagi bisa dibeneng. Yang di atas adalah pisang kepok. Ada 2 tandan.